O tont emaon war-eeun deus ar baradoz. Met ket deus ar baradoz, deus ar purkator. Rediet on bet gant an Aotrou Doue da zont da goñfez amañ hiziv. Rak pec'hedoù am eus bet graet, daoust din bezañ bet ur beleg a-zoare. An Aotrou Sparfell eo va anv. O tont, bet on bet person e Gwiseni e-pad ur pennad mat. Hag foug em boa ouzh tud Gwiseni peogwir edon tud a-zoare. Hag em eus neuze da anzav em eus graet ur fazi bras. Ha klevet mat a reoc'h ac'hanon. Hag ar baradoz e vez lavaret din ne gomzont ket kreñv a-walc'h. Setu em eus prenet ur mekanik aet da zont amañ, enfin prenet. Gwerzhet eo bet din gant an Aotrou Doue. An Aotrou Doue a zo bet pagan gwechall, kredabl. Neuze em eus da gontañ deoc'h neuze ar pezh a zo c'hoarvezet din. E bloavezhioù 60 ha 70 em eus bet tro da zegemeret an aotrou Fauvel, an aotrou eskob. Ya. Hag d'ar mare-se e doa e divizet chom a-sav peogwir edo paket gant ar remm. Da lavarout eo reglañ hervezañ evit kenderc'hel gant e garg a eskob hag en deus goulennet digant ar pab, eus ket soñj ken unan bennak kredabl a oar piv eo amañ ha d'ar mare-se matre Paul, Paul C'hwec'h kredabl pe Jean 23 neuze matre kentoc'h ya. Pompidou, donc Pompidou n'eo ket bet pab. Pompidou ya, exprès de graet, exprès de graet, zo Me zo borgn ha pounner-blev ouzhpenn. Bon, neuze eo deuet betek Gwiseni d'ober un droiad kimiadiñ, da lavaret eo kenavo d'an holl parrezioù, pezh a ra un toullad a barrezioù. Hein. Hag hon doa graet neuze an overn vras asambles, ha distroet d'ar presbital da zribi Kig ha farz n'ouzon ket, n'eus ket soñj ken, met da zribi ur pred sonn, quoi. Hag Er wechoù ar pred edomp oc'h pakañ banne kafe hag e c'houlenn diganin met piv eo ar plac'h a zo deuet da servij ac'hanomp hag en deus graet plajoù ken plijus, ken mat. Ha hi zo er paourkaezh plac'h, oh, er paourkaezh plac'h eo. E gwelet 'm eus anezhi ur wech en noz e-pad ar goañv o straniñ er bourk am eus lavaret dezhi dont amañ hag Ur paourkaezh plac'h da Gerlouan. Hag an eskob da c'houlenn, ah bon, tud paour a zo e Kerlouan 'ta? Ben, ben, unan sur. Ya, mais mestra, aotrou person, mais an eskob, mestra, er plac'h. Ya, ben, merc'hed brav a zo e Kerlouan ivez, excelabl. Unan. Graet hon eus tro ar ospital avat hag em eus gwelet e oa nemet ur gramm. Eo bet arabat bezañ nec'het bet. Nemet ur gramm abalamour eo diaes tommañ an ti, ar ospital zo brasoc'h da vont bremañ, hag e tommañ a reomp ur gramm hag hag ar sal-dribi, setu tout. Ah ya. Ya, met barzh ar gramm, eme an eskob, ez eus nemet Ur gwele. Oh ya, mais arabat bezañ nec'het, hein, pa'z eomp da gousket, ya, justement, penaos e reoc'h pa'z eoc'h da gousket? Ba me a ya da un tu. Hag hi en tu all. Penaos? Daou memes gwele? Ha ket, ar c'hi a zo ouzhpenn. Ar c'hi a zo e-kreiz. Ya. Met petra e c'hoarvez da vare miz Mae pa, pa vez ar gwad o virviñ aze? Petra a c'hoarvez ganeoc'h? Ah ben, ha me, pa vez ar gwad o virviñ ennon aze, sevel a ran, disket a ran, ober a ran terc'hwezh tro ar ospital ha barrek. Ah. Ha pa c'hoarvez dezhi kaout un tammig ar gwad o virviñ hag da vare an nevez-amzer hag Arabat bezañ nec'het, sevel a ra, diskenn a ra da betek an traoñ, ober a ra terc'hwezh tro ar ospital, ha barrek. Ya, met ha pa c'hoarvez deoc'h ho-taou asambles da gaout ar gwad o verviñ betek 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 re betek re. Oh, chati-bet eo! Arabat ober biloù! Ar c'hi a ya d'an traoñ d'ober terkois tro ospital.